FM News. Lokal. Idol Lawrence, go ahead. Naiget nga lungalong ni Mr. Janer Santos, chairman iti Philippine Tattoo Guild Incorporated, iti anti-HIV campaign da akas bilang tattoo artist dito'y probinsya. Kunana ang makapaalarma iti mapaspasamak iti entero a Pilipinas kang runana iti probinsya ng Ilocos Norte nga ada dagiti tattao nga uray sa anda anak kinaig ket ada iti kastoy a sakit dangem ada iti tatuda. Imbatad na nga ada iti 40 ka siyang ma-unlicensed tattoo artist dito'y probinsya ken sana dimalan iti seminar ti DOH gaputa kasapulan natalged kuma iti workplace equipment da ken susuruten da iti proper sanitation ken hygiene. Kunana akaaduan kadagitoy a tattoo artist ket aga home based ang makitkita na asaan na natalged apaka isayangkatan iti tattoo session. Mainag iti daytoy ket kunan ni Mr. Santos akasapulan kuma nga agaktuaren iti lokal a gobyerno gaputa sa anda pinansin daytoy adarirag na iti paylang 2017. Adtoy man iti paset iti panagsarita ni Mr. Janer Santos. Awareness ko mati client, not only the needles lang ti pakalaan ti HIV, mabalimit ti equipment da pay kasi DJ Dara ag-stay no masagid da hal na needle pag-stayan ti Dara digit may gamanda amit silaw pagyananting digit the barrier na dapat kung tapno may wasan lot contamination ti gamit mapakalaan o da sagit kita nga ngay muna na natatuan so the safety na kumbaga ti pakalaan ti bloodborne diseases which was datay nga Ilocos Tower ticket datay ti top 10 actually ti kadakkelan ti HIV positive ket nakabut-buteng di tayo natamong no patato na di tayo mong makaalatay sakit actually so masabol ko madigiti artist at the seminar about safety ti bloodborne diseases can HIV no sa mapreventahan ng dito awareness ko mati Dayta iti paset iti panagsalita ni Mr. Janer Santos mangnamna maisuna dagitoy baro anabutusan ket kita enda kuma daytoy nga idardarirag naga puta makapaalarman. Damag na adaw manipot iti syudad Tilawag, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.